siin siis selline vahva harjutusülesanne teile. Ma räägin, mis sul selleks vaja läheb. Sul läheb harjutuse raja tegemiseks vaja ühte A4 paberit ja viltpliiatsit. Nüüd sa pead arvestama sellega, et see arv A4 pabereid jalgu käsi peab jaguma sul kolmega, nii et see rada peab olema kas 15 paberit, 18 paberit, 21 paberit, nii nagu sa ise tahad, kui pika sa raja teha tahad. Ja siis sa joonistad, paned paberi maha, paned oma käe siia peale, hakkad joonistama enda kätt paberi peal. Ise tead, palju sa paremat kätt tahad teha, mitu vasakut kätt tahad teha. Jalaga samamoodi paned jala paberi peale, joonistad siia kenasti omal vasaku ja parema jala. Ja nüüd siis õpetaja Diana proovib rada läbima hakata. Nii, proovime üks kord veel. Ei ole nii lihtne. Sul on kolm kätt lihtne. Tubli.